ai. Law law lang, anhte gaw, anhte Karai Kasang gaw akyu hpyi ai shaloi, anhte hpyi ai hku nna e, Karai Kasang mahtai jaw ya na, anhte ra nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku amu galaw ai n re ai. Rai tim, anhte a akyu hpyi ai hpe shi n na ai ngu ma n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw kasa Pawlu tsun taw ai, shi a gawng kya ai lam hta she grau nna, Karai Kasang a chyeju gaw shi hpe n-gun ja shangun ai, ngu ai hpe anhte ndai gaw mu lu nga ai. Yawng a lu mi pyaw ai, jahpawt manap rai u ga ngu shawng nnan shakram dat ai law. Dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe anhte yawng hkra hte jawm n-gun la na matu, lata da ai Chyum daw gaw, 2 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 7 kaw na 9 rai nga ai. Anhte ni mungga ga baw hpe gaw, nye a chyeju na a matu ram la ai, ngu nna jaw da ai. Ndai hpe Chyum daw hpe e shawng nnan hti mayu nngai. 2 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 7 kaw na 9. Ya, dai jahtum chyalai re ai shingran a majaw, ngai myit nau wa n kaba u ga, ngai hpe abyen na Satan a salung sala ngu ai, nye hkum shan hta ju ai aju ngai hkrum nga nngai, shing rai ngai nau wa myit n kaba nngai. Ngai gaw dai hta na lawt lu u ga, dai Madu hpe masum lang akyu hpyi nga nngai. Dai rai nna, shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun mi ai. Dai re ai majaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e atup nga u ga, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na nga nngai. Ndai hpe kasa Pawlu hku na gaw Korinhtu hpung masha ni hpe shagun dat ai shaloi e, shi a jahtum chyalai re ai shingran ngu ai hpe gaw, hpa baw hpe tsun mayu i nga, anhte daw kaba, ndai daw kaba 12 kaw i daw kaji 1 kaw na 6 kaw e, tsun da sai rai nga ai. Shi gaw ndai shingran gaw, shi a paradisu de sa ai ngu ai ndai shingran rai nga ai. Ndai shingran hpe Madu hku na shi hpe jaw ngut ai hpang, shi gaw dai shingran a majaw, shi myit n kaba na matu, shi hpe e, shi a hkum shan hta ju ai aju langai nga ai ngu hpe shi tsun dan nga ai. Ndai aju gaw i hpa baw re ai ngu hpe anhte atsawm sha n chye ai. Ndai kasa Pawlu shi n tsun da ai majaw, ndai ju ai gaw i machyi makaw ana ahkya langai shing n rai, shi hta e agung alau hkrum sha taw ai ngu ai hpe anhte chye lu ai rai nga ai. Ndai ju gaw kasa Pawlu hpe e shani shana ju taw nga ai ngu hpe anhte ni mu lu ai rai nga ai. Ndai ju gaw, nkau chyum sara ni hku na tsun ai gaw, baw machyi ai ana ahkya e, ndai baw machyi ai ana ahkya shing n rai, ndai myi nau n mu wa ai, ndai lam hpe tsun ai ngu nna mung, ndai Chyum daw hkan e, shi ka ai Chyum daw hkan e, anhte mu lu ai rai nga ai. Rai tim, gara hku mi rai tim, ndai ju taw nga ai, jung taw nga ai lam gaw, shi hpe shani shana, shi hpe e, hkam sha shangun ai, machyi shangun ai, ngu ai hpe anhte chye na lu ai rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Madu kaw e akyu hpyi ai, masum lang akyu hpyi ai ngu hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Masum lang akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe e n shamai ya ai ngu hpe, ndai kasa Pawlu hku na tsun da nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw kasa Pawlu shi ra ai hku nna mahtai jaw ai n rai tim, Karai Kasang gaw shi hpe mahtai jaw ai. Gara hku mahtai jaw ai i nga yang, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, ngu nna Karai Kasang gaw shi hpe bai mahtai jaw ai rai nga ai. Law law lang, anhte gaw, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, anhte hpyi ai hku nna e, Karai Kasang mahtai jaw ya na anhte ra nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku amu galaw ai n re ai. Rai tim, anhte a akyu hpyi ai hpe shi n na ai ngu ma n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw kasa Pawlu tsun taw ai, shi a gawng kya ai lam hta she grau nna, Karai Kasang a chyeju gaw shi hpe n-gun ja shangun ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw mu lu nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shi a gawng kya ai lam hta e grau nna shi gumrawng na ngu nna tsun lu ai rai nga ai. Shi gaw galoi mung perfect byin taw yang, shi galoi mung hkum tsup taw yang gaw, gara hku ma Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung shangun na matu, Karai Kasang shi kaw nna grau na n-gun ja shangun na matu mai byin na n rai nga ai. Ndai gaw anhte a matu ma sharin la na lam, n-gun la na lam kaba rai nga ai. Anhte ni hkrum sha ai tsinyam tsindam ni, anhte ni a gawng kya ai lam ni law law rai nga ai. Dai ahkying aten hta she anhte gaw grau nna Karai Kasang hpe e kamhpa ai, manoi manat ai ahkying aten mung rai nga ai. Anhte yawng hkra chye ai, anhte ngwipyaw nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang hpe e dai ram n dum ai, rai tim anhte yak hkak tsin-yam hkrum taw ai ten gaw, galoi ma anhte Karai Kasang kaw grau na mung akyu hpyi ai, anhte Chyum laika ni ma grau na hti wa ai, nawku jawng ni ma grau na chye sa wa ai rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a gawng kya ai lam hta, anhte gaw kaya na n mai ai, anhte hta e yak hkak tsin-yam hkrum taw nga tim, ndai lam ni hpe e, anhte hpe ka-up kau shun ai n re sha, Karai Kasang kaw e matut nna e, akyu hpyi let sit shang ai shaloi gaw, shi a chyeju anhte hpe e jaw da nga sai hte maren, shi a chyeju gaw anhte hpe hkum tsup kup ai hku nna shabyin ya na rai nga ai. Anhte a gawng kya ai lam gaw, dai Madu a marang e, shi a hpung shingkang grau nna dan hkung na matu byin wa na lam ni rai nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang a mahtai, kasa Pawlu hpe jaw ai mahtai mung, anhte a matu grai na n-gun la hpa rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw anhte myit ra ai hku na akyu hpyi ai lam hpe e, shi mahtai, anhte ra ai hku mahtai jaw ai n rai tim, shi a chyeju gaw anhte a ntsa law htam la nga ai. Shi a hpung shingkang gaw anhte a ntsa e dan hkung na matu, anhte a gawng kya ai lam ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang kaw e ap ga, shi a sadi dung kangka re ai chyeju gaw anhte ntsa rai nga ai. Dai majaw, anhte ya ahkying aten hta hkrum sha nga ai yak hkak tsin-yam ni law law nga na, anhte a buga hta mung, anhte kanu mungdan hta mung, ndai zawn re na yak hkak hkrum ai lam ni law law anhte hkrum sha ai shaloi, ndai yak hkak ai lam ni gaw anhte hpe ka-up kau na matu n re, dai hta sha n-ga, ndai gawng kya ai kaw nna e, anhte Karai Kasang a chyeju hpe law law jahkawn lu na matu, ahkaw ahkang ni, sakse hkam lu na matu, ahkaw ahkang ni rai nga ai ngu hpe anhte dum ra nga ai. Karai Kasang a chyeju, sadi dung kangka re ai chyeju gaw anhte a ntsa e galoi mung rai nga ai. Gara hku mi rai tim, kasa Pawlu hku na mung, shi ndai zawn re na, zingri zingrat hkrum ai, kawsi hpang ra hkrum ai, grau nna, si hkrum ai rai tim pyi naw, shi gaw Karai Kasang a chyeju gaw shi ntsa law htam la nga ai, ngu nna jahtau lu ai zawn, anhte dai ni na ahkying aten hta, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a kanu mungdan hta e, anhte a makau mayang hta e, yak hkak jam jau ai lam ni, hkrit tsang hpa ni law law rai nga ai rai timung, anhte grau nna Karai Kasang a ndai gawng kya ai lam ni kaw nna e, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn lu na mabyin ni, Karai Kasang a chyeju hpe e grau nna dan hkung shangun na ahkaw ahkang ni pru wa na re ai hpe anhte bai dum let, ndai lam hta e anhte kabu gara nga ga, Karai Kasang gaw anhte hte rau galoi mung nga ai, anhte akyu hpyi ai hku nna, anhte ra ai hku nna, shi mahtai jaw ai n rai tim, shi a chyeju anhte a ntsa law htam la nga ai. Kasa Pawlu jahtau ai hte maren i, anhte a gawng kya ai lam gaw, shi a chyeju dan pru na matu hte, shi a hpung shingkang dan hkung na matu rai nga ai ngu hpe bai myit dum ai shaloi gaw, Karai Kasang mung anhte hpe shi a n-gun atsam, shi a myit simsa lam, Madu Yesu Hkristu a marang e ngwipyaw simsa ai chyeju anhte hpe jaw da ya nga sai hte maren, ndai yak hkak nga ai ahkying aten hta, anhte matut nna ndai lam hpe matut myit dum nga ga, anhte a gawng kya ai lam ni hpe matut nna Karai Kasang kaw e ap nawng ai hte, shi a chyeju hpe anhte ni law law shakawn nga ga, shi a chyeju anhte ni nsa sa lu ai chyeju, hkam ja ngwipyaw nga ai chyeju, manaw manang ni hte, nta masha ni hte naw nga lu ai chyeju, dai hta sha n-ga, anhte kaw e Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni law law nga ai hpe, anhte bai myit dum let, Karai Kasang a chyeju gaw anhte a gawng kya ai lam hta e, gawng kya ai kata hta e, anhte ni hpe n-gun ja shangun ai wa rai nga ai, ngu ai hpe bai myit dum ai hte, ndai Chyum daw hpe anhte ni bai myit dum nna e, anhte wenyi n-gun atsam la ga, ngu yawng hkra hte hpe ndai mungga hte n-gun jaw dat mayu ai law. Anhte shani shagu na hkawm sa ai lam hta mung, Karai Kasang a chyeju hte matut manoi hkawm sa lu na matu mung, dai Chyoi pra ai Wenyi anhte yawng hkra hte a ntsa chyeju jaw ya nga u ga.